Shalom, parahalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tu sudah ruas dohot tamu nomor minggu di Tekion, dohot na sedang live streaming di masing-masing bagas tabe. Horas jala selamat beribadah ma dihita. Tapuji matuhata marede mahita siya bukwede nomor 10 itu ayat sada dohot ayat 2. Marahite-hite gowar ni debata ama, dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ni to di parbadia na tumapalangit, dohot tanoon. Amen. Ale Jehovah huhaholongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamuliaonmu. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang, di papatarhodo dirim marhite-hite hatami, naungdohot dohami di halomohon roham, marhite siyan panasami di dosa nami. Atong papatar madirim turohanami, asa hutad dahami ho, jala asa hutangion hami suarani anakmu, jala asahu jalo hami to di perbadia marhite-hite anak hawolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhata marede mahita siya bukwede nomor 267 ayat sada dohot ayat 2.
tangihon hamuma patik ni debata ima sian patik paduahon. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanommu manang aha na di Banua Gijang. Dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasan Aek na di Torunitano, yang gotunggabe si Sobbaon manang sioluan. Ima sahatna. Rap magidugogo mahita tutuhatta taringot tupadiki. Ale Tuhan Dewata, sai pargugoy mahami, mangulahon hobat batikmi. Amen. Tapuji Tuhatta maredehita sian bukuede nomor 171 ayat sada dohot ayat 2. Satta tuado pandai debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan. Sitoppa na sana adong paruhum na tigor. Na manghumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalusyon nami di patikmu. Ima mahiti siya tubu-tubu ni rohan nami naroay, nang siyan pagkateyon nami nasuture. Rodi pangalusyon nami, dihisap-hisap ni rohan nami, natamasitutudo ho na uhum hami ala di dosa nami. Alay natarsol-sol bagi do hami nuayeng ala ni. Asi maroham di hami alay di bata nami. Pardengkan basa jala parasi roha doho ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di perbadia turuhan nami be. Asa terbayan hami mangului ho di bagasan hatigoran. Dohot habadiaun. Gabe sahat hami tu hanguluan na surasuda. Na pinargabagam di akka na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabagema hatabagabaga taringot tuhasya sa ni dosa. Para si roha jala perdekan basa do Jehova. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahet tu hita hobbar tu akka dosatta.
jaladang di balos sotuhi tahobbar tu akka hajahatotta. Sokod asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jehovah di akka na makabiari ibana. Hasangapan ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhan ta, marade hita siap buku de nomor 652 ayat 1 dohot ayat 2. Tabigay mahata ni debata turpo ni Aremingguon, ima na tersurat di buku Psalmen, bidu 120 sia, ayat sada, tajahama secara responsoria. Edde sian si David, ali Jehovah disulikit jala ditandaho doau, say di botohoro benang ahud. Manang mardaladalan, manang modom au disegohodo au, jalata kasdo di botoho akka dalaku sudena. Tole siya puri, tole siya jolo dihaliangi hodo au, jala dilinggom tangam mudo ahu. Tungtu dia ma tarbayanau lao maradopot todim, jala tungtu dia ma tarbayanau maporus maradopo bohim. Tung sura manay au tugunogitya. Disido jala. Tung sura mangijam au diaka habong ni buah siangari, laho songgop nian tubari bani laut. Nang disi jalatung surah hudok haholo masabing mamakukupiau jadi hati urodo berngini humaliangau haholo bonipe dang makulom yang bedijolom jala marsinod dang loborngin songon arian songon hati uron songoni haholo ima sahatna martua do akkana tumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amen. Tapuji Tuhan ta, marede hita siya bukwede nomor 275 ayat 1 dohot ayat 2. Raja Tong Tong
tahatidak kum mahaporsiyaw tay, songon na hinatidak kun nidungata sa haporsiyaw di sadok portibiyon, rap mahita madok, au porsiya di bata Jehova, ido ama pargogo no sa tudosan, na tumapalangit dohot tano, au porsiya di Jesus Kristus, anak ni bata Jehova na sesadai, ima na tinumuhan ni si Maria, na gabi-gabian siyanto di perbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata na tumawad na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matiterpajal lo ibana di hao pinorsilang, na tuat tubununutoro dung ditanom, na mula mangulo di ari patuluhon, na manay tu surgo, lau hundul tu siyamun di bata Jehova, amanay pargogo na suatu dosani, di sima ibana pa imamulak sugo tu tanoon, manguhumiha na mangulo do na mate. Au porseya di tod di porbadia, jala adok sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho dia sisani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daking ni halak kanong mate, doho dihanguluan na surasuda. Amen. Tabegema tikting na masa di mingguan. Oras, Shalom. Oras. Tikting namasa dot nanaing pemasaon di Uriata di minggu sadarion. Koinonia 2.3 rapat resort. Pada hari Selasa 19 Januari 2021 akan diadakan rapat resort bertempat di gedung sekolah minggu. Sehubungan dengan itu, diundang semua parhalado, ketua dewan, dan ketua seksi untuk menghadiri rapat tersebut masuk pukul 17.00. 2.4 Rapat Huria. Pada hari Jumat tanggal 29 Januari 2021, gereja kita akan mengadakan rapat Huria untuk menerima laporan pelayanan dan keuangan tahun 2020 dan menetapkan program dan anggaran HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi tahun 2021, tempat di gedung sekolah minggu. Sehubungan dengan itu diundang semua parhalado, dewan, serta pengurus seksi dan jemaat, diwakili 5 orang jemaat setiap weknya, untuk mengikuti rapat tersebut masuk pukul 9 pagi. Pemberitahuan 5.1 Jemaat baru Ruas Natamba. Terhitung mulai hari ini, Minggu 17 Januari 2021, menjadi jemaat baru Ruas Natamba Bapak Jesron Formen Dorianto Sitorus, Ibu Mania Dewi Sinta Boru Sihotang, bersama 2 orang anak yang datang dari HKBP Lumban Nabolon, saat ini berdomisili di Jalan Permana nomor 100 RT 5 RW 6 Citerep masuk WEK 5. 5.2 Guru Sekolah Minggu. Terhitung mulai hari ini Minggu 17 Januari 2021, Saudara Yosua Panghiutan Sagala Sarjana Teknik mengundurkan diri sebagai guru sekolah minggu dikarenakan yang bersangkutan bekerja di luar kota. Gereja kita mengucapkan terima kasih atas pelayanannya selama ini. 5.3 Pisah sambut praeses. Pada hari ini Minggu 17 Januari 2021 akan diadakan acara pisah sambut praeses Distrik 18 Jabar Tengdi dari Pendeta Daner W. Siregar STH MA kepada Pendeta P. Sitorus STH, bertempat di Gereja HKBP Riau Marta Dinata Bandung. Yang mengikuti acara tersebut dari HKBP Jalan Lurah Cimahi adalah Bapak Pendeta Hasian BMS Purba STH Pendeta Resort beserta Inang. 5.4 Pembubaran Panitia Natal dan Tahun Baru.
pada hari Rabu 20 Januari 2021 akan diadakan pembubaran Panitia Natal 2020 dan Tahun Baru 2021 dimulai pukul 19.00 bertempat di Gedung Sekolah Minggu. Diundang semua panitia Natal dan Paralado untuk menghadiri acara tersebut. 5.5 Pendeta Fungsional. Rumah pendeta fungsional kembali pindah ke rumah Huria di lingkungan gereja dari rumah kontrakan di Jalan Sangkuriang, Cimahi. Gereja kita mengucapkan terima kasih kepada keluarga Opung Pratama Simanjuntak, Boru Siregar, karena pendeta dan keluarga sudah menempati rumah tersebut selama lebih 1 tahun. 5.6 Jadwal ibadah. Minggu depan tanggal 24 Januari 2021 pukul 7.30 adalah WEK 1, 7, dan WEK 8. Pukul 10.30 WEK 2, 3, dan 5. Pukul 16.30 WEK 4, 6, dan 9. Songonima warta tiktingta di Minggu Sadarion. Horas. Ta pasahat ma peliata, ta puji matuhatta, sian bukede nomor 120 walu ayat sada dohot udutna. Damini debata na sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai.
Amin. Uriani tuhata nahi naholongan namar minggu nuang di garejaon dohot namar minggu di bagas nabe amanami inanami naposo bulung remaja sekolah minggu dohot ruas simpatisan madohoti online streaming per minggu sadarion. Hata ni dewata dihitai mana tersurat di Evangelium ni si Yohanes bidusada ayat 43 saha tu 50 sada. Atong na di garejaon do na di bagas nabi marresponsoria mahita. Yohanes sada ayat 43 saha tu ayat 50 sada. Torang ni hari nai di nanang laho ibana tu Galilea jupak sama si Filipus dungi didok Yesus mamadok ibana ihuton maahu. Dapot si Filipus masih Natanael jadi didok madok ibana. Nunga jupang hami ibana nanidok ni si Musa di surat patiki jalan pinabuan yak kapanurirang ima Yesus anak ni si Joseph nasian huta Nazaret. Dida Yesus masih Natanael nama nopot ibana jadi didokma taringot tu ibana. On masada halak Israel nasitong nasomar pangasi di bagasan. Dungi ninna si Natanael memangalusi bana. Guru nami, hodo anak ni debata, hodo raja ni halak Israel. Laos ninna ma, tutu si tutu do nahudokot tuhamu. Ida muna do mukap banua gijang jala manaik mizur akka suru-suruan ni debata tumopot anak ni jolmai ima yanggo sahna dihamu akka amanami nanami na poso bulung remaja sekolah minggu dongas sahapor siaw di bagasan Kristus Yesus molo tabarroao sian Injil sinoptik na ginoaran ima Injil manang Evangelium Matius, Markus, Lukas, Yohanes. Di Evangelium Yohaneson takas do dipakai si Yohanes sada metode patadahod debata marhite filosofi filsafat. Na pinasahan ni si Yohanes marhite filsafati patadahon debata. Jadi dang jupak kita di Yohaneson suruh-suruan. Manang ngadibuat tadi. Gembala. Manang akka parhapis tarasya purba. Manang tadok ma rupani hatubuan ni Kristus di Bethlehem. Pitor dipakai si Yohanes do, pada dahon Kristus memperkenalkan Kristus melalui filsafat dalam Yohanes 1 ayat 1 yang mengatakan dimulanai nungadong hatai jala debatado hatai jala saor tu debatado hatai bahwa Kristus pada mulanya adalah firman dan firman itu adalah Allah dan firman itu bersama-sama dengan Allah dan firman itu sekarang menjadi manusia gabi jolma hatai
di bagasan Kristus Yesus. Kelahiran Kristus diberitakan oleh Yohanes melalui pemahaman dot panadayon ni parbinotoan filsafat. Jadi ima hasurungan ni si Yohanes on. Dang diberitahu ni bana anggo hatubuan ni Yesus di barapinahan. Itor di hatahun ibana do, ia debata gabi jolma sian hatai hian, sehingga dulunya Tuhan yang begitu transenden sekarang imanen. Dulu Tuhan yang di sorga, di tempat yang maha mulia, sekarang di tengah-tengah dunia. Dulu Tuhan yang logos, sekarang menjadi ging. Jalaido nabi narita hon ni si Yohaneson patadahon Kristus di tonga-tonga ni pamaritaon na taringot tu Kristusi. Jala ulaun na barjolo na pinatolhas ni Evangelium Yohanes di turpuk tahun ima majou dohot ma boan akka sisiani rap dohot ibana laho mamaritahon barita haluau ni. Dijou ma si Petrus, dijou ma si Yohanes, dijou dohot akka sisian na asing laho mangihutton ibana jalaido barita dihita di bagasan sadarion nama dok ihutok kamu ma ahu ido hata ni Yesus tu akka sisian nai asad ihutton nasida Yesusi mengikut Yesus dengan segala pemahaman sumber daya konsekuensi dohot hadirion niak kasisiani laho mangihutton Yesus. Jala molo tapa mana dia kahatani Yesus di Matius, Markus, Lukas, do Matius 10 ayat 24 di dokter hatta Yesus ma ihutok kamu mau manangise nanaing mangihutton au di hawado di suada ma di porsama silang natu ibana. Barang siapa yang ingin mengikut aku, ia harus menyangkal dirinya dan memikul salib. Mamorsa silang natu ibana. Ganu pari bahkan ganu tiki di bagasan pamorsanota di silang ni Kristusi. Alani i macai takas do bonani tahun 2000 di bulan Januari 2020 sadaon di patadahot tu hita manangisi na naik porsea tu Yesus di do jamita 2 minggu nasalpu sian Sara Petrus sada ya 22 nah madok tu hita jamita minggu 2 minggu nasalpu Efesus sada do HP Efesus sada ayat 31 karena kita telah dipilih, kita telah ditetapkan menjadi pewaris kerajaan Allah. Jadi partohap pita di harajaon ni dewata, alai di bagasan minggutta sadarion, molo partohap pita di harajaon ni dewata, laus partohap do hita nang di namamorsan silang ni Kristus. Alani mangiyuto Yesus dang boy mamorsan silangi neang jala gait bainota ikum bersitu tu hita. Ido bandari do di porsan do, dang di tiup, manang dang di buah-buahan, manang dang di syarat-syarat, alai ko di porsan. Molo mamorsan, molo sa tu nama morsan kamang do tamo kena ngalania hadoi, ala dok. Ayang goneang do boy di tiup-tiupon, boy di tenteng. Alai ala dok go dungi Roma Kristus madok, manangisi na mangihuttonau di porsan masilang. Karena memang salib itu harus dipikul sebagai bukti bahwa ketika kita bersama dengan Kristus dalam keselamatan, kita juga bersama dengan Kristus dalam penderitaan. Partohap pita di harajaon ni debata, alelos partohap donang hita di silang ni Kristusi, di hamaolon, di hasusaan lumobi alani Kristusi. Jadi ido bagiat tak kamang dah. Molo gabi sisian ni Kristus sita na tutu, partohap pita di harajaon, partohap nang disilang. Laho mamorsan silangi ganup tiki dohot ganupari. Unang songon cerita ni sahalak ama tu kanak konna nganaing
mati amat taon nga sada hosana dung neng mati amat taon ijo magileng na tulo lao martonay do madok akahata sidenggan do takahata nauli to akanak konon ngay sok kamu na tulo akagelekku inamat taon di tarik hosana naung sada jala ngahirat termaul bakol makataya amat taon alanga dirajumi jono manatikina tu hamatiani denggam mahamu sadarohamu dostahimu tudoluk tuturuan rap sauluak kamu inamat taon denggam manang paturehamu akka arta molotu ngadong pe di palumeo dewata dos marohamu dah ise paturehon pabrik taanin alarong ko pabrik eme dia laki mesin giling padi pabrik eme na di sana ni sepaturehon ni roanak nasiak kangan auto si bapa pos roham patiur lakam tu surgui manopot tu hattai nanak nasiak kangan ortong molo paturehon juma na di sanan ise mai nina auto si bapa inna si nomor 2 on pos roham juma na pinalumi hommi denggape huula rap do parumaimmu pa tulus roham tu de bata inanak nonotong setong tu siris nomor 2 on imara arong ko pesada nari isi ro mangingani jawonan non dohot pature usaha tahunan non ni alarong do usaha di son di jawonin na terus ya pudan somal na do bapa anggo siap pudan partalian na do jabu au pedison ja do parumemu do paupum pos roham sai tak patakas tang yang mututuhani asa partohap po di Banua Gijangi di nanak naonotong na sinomor tulon mauliate ma dituhanin na amaton atong siak kamu na tulu isi romang kararutang arong do utang to punisitali tiki mamula pinang haumay na masahay nin na matu anak non tergasip sudi pamangan ni gelengon marsiadu sip dangarong namukap bah tutuate dangarok kamu ape na makuling isiruan non laho pasayhon pangkararan ni utang dohot na pinijam ni bapakmu anon tu dongakku marusaha alarong do piutang di sina tong sip sude gelengon dungi nganeng matehiana mattaon itor songon na mulak mahosana itor songon na gugumu se aka holan tuartai ro habis sede pikiran yon narwana neng matehian gabi sudah mamate maton nganeng matehian nak kining ngain narupani lau madok kata non alayala holan itor songon na tersunggul tu amat tahun holan nete bunei du sudi di sede on naruhana anggo mamikiri hamauloni dangadongon nanggo sada naruhana itor gabi sehat musi amat tai itor hudul dungi Roma amat tahun nin nama sedam mahu sudi ho lau sejabukon anggo tu jabui tujuh Mai tu masing gilingi nomor sada roham HP tu hamauloni lau si beho nama tarupani jadi gabi sudah do matai mate jadi bersabung ko peria cerita ni bahwa permate ni matai ya teh jadi ima rupani baritana halak Kriste pegurang do songoni martuhan holan naing majalo haluauni manada Kristus manada Yesusi hut mangihut to nibana nang mangat do ala di leonon ni kira Yesusi 5.000 halak mangan marite 5 roti dan 2 ikan mangihut to Yesusi naing so mangadopi hamaolod do ay marhite sakababahata si bo alugui soho ninna Jesus dungi soma alugo ditawi gabi demak mak
mangihuto Kristus holan ala nama saro di ida di akka baribaan eme namasak di gaga ursa dia namasa imaniula ala gudang jol mangihuto Yesus tu Galilea tu dolok manangiho katana iba pitutu suatu ketinggalan dohok me iba mangihuto Kristus dinna laos parsi dohok ma sial 5.000 halakon adongko na mangihuto Yesuson holan alani patorop pon bilangan di pardalanan ning ulut tak kamang dot tamu kay nang 1 tahun 2020 sadaon di horong ni dia mahita tuturo si Natanael ditadda Yesus alai angon-angon dope panadaon na alang-alang tuturo si Natanael ditadda Kristus alai dak takas dope panadayon nai ay didok si Natanael lo ay sia dia matagamon ro jala tarbahen naringgan ro sian Nasaret Bethlehem di huta Bethlehemi do Nasaret sedia mato boy dohonon naringgan dot ro sianiak kanauli ninna ibana sian Nasaret sian Bethlehem di ngotamudo pe mikalima ya sada ala yang goho ale Bethlehem prata pamit meturo ho mek do dirasa dirajumi si Natanael Bethlehem huhut mek do Nazareti di pangatusion ni si Natanael tak taga morosiani habal gaun ni dewata alani naing do di bagasan roha na angon-angon dangol-dangol sisilon pangihutonon ni si Natanael di Yesus ido bain na langsung ditadda jala di hataho Yesus ho Natanael hutadda dohoina bese di tadda hoauna ditoruni hawarai huida doho sian haporsiaon na dangol-dangol sisiloni gabe worha ma si Natanael manada Kristus di bagasak kaporsiaon na polin hu madidok ibana Rabbuni guru nami Rabbi hodo anak ni dewata raja ni Israel. Perjumpaan dengan Kristus, perjumpaan dengan Yesus telah menghasilkan iman yang tulus bagi Natanael. Jalaido na yang dohonotta tuhita, dohonon na tuhita di bagasa sadarion. Apa makna perjumpaan kita dengan Kristus? Apa makna perjumpaan kita dengan Yesus? Sudahkah perjumpaan kita dengan Kristus, perjumpaan kita dengan Yesus menghasilkan iman patadahon haporsihaon dungi takasma tatadda Yesusi di bagasan ngulutta gabe mengadupi hamaolon hasusaan parukilon parsahiton hamatean hapugoson haotoon kopit sapulusia dang murah-murahi tamibbar dang murah-murahi tamunggil dang murah-murahi tamadele dang murah-murahi tamarungut-ungut dang murahi tamangapian di tongani ngolutta di pardalanan ni ngolutta ganupari ala takasdo tatadda do Yesusi raja ni Israel anak ni debata itu kan tatadda jadi molo lalo piportibios songon dari Sulawesi Barat datang gempa bumi di Mamuju dungi hutuk-hutuk tanoon humut talak karubian jala naing marupak langit magar nang dolok di Cikamunang do di dogarna di Sumedang magar doloki dungi di Topu di Tibuma Jabu do Jolma saat tunabudari mangihutton kadongan informasi dang dapat dope keluarga ni amang pasaribu dot amat tasi hobing tok tonggo pe ditoroni tanoy bohado hita kamang dot tamokenang mengadopion iko pos dorohata sia dia panadayot tadi Yesus ngasay hudok konon marite ilustrasi kapal adong do kapal merdalat di laut uti kapalon perjuli-juli tabur terang do ada ombak sedikit tapi tidak berbahaya
HP Roma udan. Langit mendung. Dungi gugu malugu. Ala gugu alugu. Humuttal ma aikon. Gabi belga mau bak. Pola songonna ditodong kapali. Meradu mabiar majolma. Sudedo halak mabiar mengicubut dohot martabuni sotong madawi wenno siak kopalonin narohana sian hopal namar dalanon narohana alai arung danak sada geleng dope marsiazar bazar danakon naing remaja di perdalanan ni kapal nagoyangon sai marmiami do mana di kapali marbola jala dangarong biar ida rupana jala sai minar buhina nak pesalak sado marmiam di kapalon tungi Roma jolmai bereng hey bertabuni ho sotong madabu tu lautina tang mabiar di mana salpu malugor rupani Roma jolmai sukum ho nganing tenggelam kapal humutel paraut tahun romu seudan dot alugo nakining merbola ho naso mabiar do inna tu dak danakon Roma dak danakon nin nama tang mabiar raw inna pasarang mabiar ho parang mabiar wattong ai bapakku do supir ni kapalon bapakku do nakhoda ni kapalon molo harum kapalon harum bapakku do tahu molo di bagasan galubang hopalon pos dorohaku baluaon ni bapakku do hita sian hamaolonon ninna anak danakima rupa itu zolme hamuak kamang do tamuak kenang molo nuaing portibion tarajumi humuttal lalo ada gempa bumi, longsor, banjir di mana-mana. Dan pandemi COVID-19 masih melanda. Boado hita di bagasan ngulutta. Tagamon mengicu do hita. Dungi mabiar. Dungi di bagasan gorur ni roha mahita. Gabe mungkil mahapor siyaut tasiat Tuhani. Marang tagamon do jupang songon nani do nidak danaki. Di bagasan hapor siyaut ta. Amuk kudo na punasa portivion. Ibadah do na mano paon. Pau jakon. Alani molo lalo pe portivion. Humutal akarubian. Ro alugo. Jala pur. Udan. Manod dong portivion. Molo tung marongrong petanoon. Marongrong ma. Di bagasan hapor siyaw. Marongrong di bagasa pos ni roha. Alai. Na pos to rohatta. Di bagasan huaso dohot panopaun ni dewataru sudah portibion alani dak taga mollo asonna tersulat ditita dak taga mollo asonna mago hita dina humut dalak karobiani alai rupi di togu jala di dongani do hita di bagasan saluhut hamaolon ningulutai ngasahat hapor syauta tu si songoni si Natanael nung ngasahat ma di hati dakku pamanganna hodo anak ni dewata raja ni Israel amin martang yang mahita ali anak ni dewata raja ni Israel raja ni portibion mau liate ma Tuhan di pasar rohanami ala nunga di patad dahoko haluaon di portibion nunga hutad dahami jala huboto hami horo guru nami na mengajari hami jala sihut tonon nami pergugui mahami mangihut toko masuadahod diri nami huhut mamorsan silang ganup tiki pasu-pasu maruasmu nang hami saluhna diragam niya kahamaulon na huadupi hami di portibion papos rohanami unang mabiar hami alay toktong di baga sa pos ni roha makkamonak to salut hamaoloni rap dohot hagugoommu alay Tuhan hagugoommu do
nang nabui pasohot to pandemi COVID-19 siyon. Harupati ibu Tuhan pamalupon hami. Haru pagira mengurupi hami. Saya pasu-pasu manang proses vaksinasi. Asa marhite siani ali Tuhan laus mago ma pandemi COVID-19 siyai. Jala sumuang parsauran nami do pamujion nami do pakho. Pasu-pasu pamarita nami. Patupahon salu nadinggan di tongani bangsoon. Pasu-pasu ruasmu na ulang tahun sadariodo sa mingguan ulang tahun kelahir panjang umur, ulang tahun pernikahan lam berbahagia rumah tangga nasida. Pasu-pasu akka sakap ni hurian di tonga-tongannya karapot. Patulus sunak kanadinggan di huriami. Jakkon jala pasu-pasu ruas ne baru amang sitorus inang boru si hotang rapdot yanak kon nasida di bagasan hagugodo pasu-pasu mi. Pasu-pasu ruas online simpatisan namar minggu marhite streaming ali Tuhan manang di dia pinasida luhu nama nasida NN Pietrich Lentera Jupiter Raja Guguk songoni nang Robert Man Huta Barat dohot saluhu na nama dohot di parminggu onon ali Tuhan pasu-pasu nasida ramoti hu tupahi asa marlas ni roha jasida di bagasan pos ni roha dohot aporsion nasiakoi pasu-pasu ali Tuhan nyonya ebe pajaita buru nenggolan saya lampahi pas daging nasida jala jama asalam sumuang hahorasod di nasida pasu-pasu keluarga ritonang boru manulang pasu-pasu nang keluarga Charlie Pasaribu nang boru pajaitan dina ulang tahun boru nasida Janeta Yohana boru Pasaribu leong gajang ni umur di Janeta songoni nang pertumbuhan baik sehat marhite-hite natorasna pasu-pasu Ramses Simangunsong tupahi ngulu nasida nang ulaun nasida pe songoni nang amang togatorok berusiahan di nang marujung ngolu na tutua nasida di huta apu lima nasida jala parrohai pasu-pasu keluarga Samosir boru hasibuan songoni nang keluarga Sirait boru situmorang rapdoh boru nasida Maria Deborah saya tupahi di nasida dengan nibasam gajang niurhai pasodo las niroha dohot akan ulina dinggani patongot tongonom mutu ngolu nasida ali Tuhan marsahik don wae ngamanami ari tonang di rumah sakit Santosa inang berusia gian do pemulihan nyonya Cihasi Majun tak boru napi itu pulu ali Tuhan dohot ruas ni huriam saluk na orang hipas namar sahid pasu-pasu nasida jama urasi asa tanggal nasa sahid tangaluton siad daging nasida pamonang manasida di parsahitoni asa malum nasida marite huwaso ubat tangan ni dokter medis di nasida asi roham Tuhan disalu nak kaparsorion nami tuhoma hualuhok kami ay pargugo na suatu dosa doh jala parasi rohana sumurung asi maroham Tuhan urupi hami songoni nang disaluhu takka ulaun ni huriam temu pisa preses sadarion say patiur ulaun ni di bagasa pangaramotion ni tanganmu jala tupahi di bagasan denggan ni basam ala ni Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maret de mahita sian bukuet de nomor 435 ayat sada. Sailas rohaku
tatangiyakon mapilata ale di batama namin na di banua gijak horo-haro ni salu sileleo na ding gado nasaw libasa na maulitos pasat kami masyanan lehon mito kami pilihan nami tuho sahay jalom may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu majala ramo tiasa operasi kami pilihan pati bulok karajon muli tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohan nami mariti todim asalam butad dahami gudang nasi leon mito kami asalam kirkir kami madok mau lihat itu ho mariti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alea manamina di Banua Gijang. Sai pinarbadia magoarmu, sai roh maharajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadariok kangulus siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa di nongan namar dosa tu hami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhatta. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Sai di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu mari kita saluna.